Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari dage ersikap kita guna masuk kebaktin pekan doa berngi si pelimaken. Mejuah-juah man banta kerina turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Si bengketi ka me pekan doanta berngi si pelimaken enda. Mbelin kal sura-suranta segelah kegeluhen bangsanta lit i bas mejuah-juah. Si kerina banci jadi sada bagin ras kitik belinna adi pemimpin bangsanta e me kalak si orat geluhna, bujur, mehuli, adil, nggit ngelai, ras mediate dingen kepate nandangi kiniseran rakyatna. Sedar nge kita maka pemimpin bangsanta labo ngasup nehken tanggung jawabna adi la kin si tatang-tatang. Arah pekan doa berngi si pelimaken enda, si jadi perayakenta segelah perpulungen muat bagin i bas notoken pemimpin bangsa. Guna menaken kebaktinta, mari dage ras kita ertoto. Ertoto kita. Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Dibata si erkuasa nandangi kerina si nasa lit, si itandai kami ras isembah kami Kam i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Rasa lalap kami ngataken bujur man Tuhan, terlebih pe i bas paksa enda. Ibereken Kam denga kesempaten man kami kerina anak-anakNdu, lako ngikuti pekan doa berngi si pelimaken i Runggun Bandar Lampung bage pe seluruh klasis Sumbagsel enda. Ate kami, Tuhan, i bas waktu si iberekenNdu e, ras-ras ka muji-muji Tuhan, ras ngangkai tole kai sura-sura Tuhan i bas geluh kami arah pekan doa berngi si pelimaken enda. Erkiteken si e, Bapa, mindo kal kami alu meteruk ukur, terkhusus anak-anakNdu si ikut muat bagin i bas pelayanen enda. KesahNdu min erdahin, pakeken kerina anak, terkhusus pertua kami ras pendita kami, gelah arah ia si ipakeNdu, Tuhan, kami si megiken, si nonton live streaming enda, ngangkai tole sura-sura Tuhan i bas geluh kami. Bapa si ni Surga, ibenaken kami dage kebaktin enda. Pasu-pasu kami kerina, Tuhan, bena-benana seh kari kependungina. I bas Yesus Kristus ikataken kami bujur man baNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari dage radu ras kita tedis sipuji Dibata i bas Kitab Ende-endenta nomor 282, ibenai song leader. Kukataken bujur bandu. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia, perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu, sabap Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma, alu melumbar dingen dem perkuah ate. Turang ras senina, mari dage radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta 270 ayat 1 ras si peteluken. Pujin man Dibata si enggo mereken kejuah-juahen man bangsaNa. Perpulungen kari ngaloi alu ngendeken Kitab Ende-enden 359. Dibata kap si Mada Kuasa, merentah kerina si nasa lit. Kerina anak Tuhan, pujilah Ia. Kerina anak Tuhan, pujilah gelarNa. Kerina bangsa-bangsa, pujilah Ia. Kerina bangsa-bangsa, pujilah gelarNa. Dibata kap si mereken pemerentah guna mimpin bangsaNa. Kerina anak Tuhan, pujilah Ia. Kerina anak Tuhan, pujilah gelarNa. Kerina bangsa-bangsa, pujilah Ia. Kerina bangsa-bangsa, pujilah gelarNa. Dibata kap si masu-masu bangsaNa segelah nggeluh mejuah-juah. Kerina anak Tuhan, pujilah Ia. Kerina anak Tuhan, pujilah gelarNa. Kerina bangsa-bangsa, pujilah Ia. Kerina bangsa-bangsa, pujilah gelarNa. Pengakun dosa erkiteken kurang notoken peminpin bangsa. Ula kal sempat peminpin-peminpinndu jadi pemberontak, janah erteman ras pinangko. Kerina ia ngaloken sogok janah rangap, nandangi pemere kalak. La pernah ibelana anak melumang i bas pengadilen, janah la ia nggit menggiken pengadun diberu balu-balu. Kekelengen Tuhan, enggo nge sedekah enda sitatang-tatang peminpin bangsata arah pertotonta, segelah jadi peminpin si erkemalangen man Dibata? Ngaku kami, Tuhan, sedekah enda kurang tutus i bas natang-natang pemimpin bangsa si enggo iberekenNdu, subuk arah pertoton bage pe arah perbahanen kami. Mari tole siakuken dosa-dosanta arah ngendeken Kitab Ende-enden 362 ayat 1 ras si peduaken. Perpulungen ni Tuhan, asa bancina iundang kami radu ras kita kerina tedis. Berita kerna pengalemi dosa. Turang ras senina, alokenlah pengalemi dosa idur Dibata nari. Tole nina Tuhan, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa. Tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Amin gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Sipuji Tuhan i bas enggo ialemiNa dosa-dosanta, mari radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 184 ayat 1 ras si peduaken. Yesus Tuhanku, jaminisa, Perpulungen ni Tuhan, banci kam kundul. Perpulungen Tuhan, ope denga sidengkehken renungen ntah pe khotbahta ibabai panditanta, sibegiken lebe sada pujin i bas anak permatanta nari, Moria Beru Simanjorang, man kam anak kekelengen kami, ipersilahken kami. man banta kerina perpulungen si ikelengi Tuhan, seh me paksana bengket kita guna ngaloken Kata Dibata, janah sope sidengkehken Kata Dibata mari sipersada ukurta mindo gegeh man Tuhan ertoto kita. Bujur kal Tuhan isehken kami i bas keleng ate Tuhan si la pernah erleka ngarak-ngarak kami. Seh i bas paksa enda lit denga kami kerina anak-anakNdu mejuah-juah la kurang sada kai pe. Janah ipebengketNdu ka kami ku bas pekan doa wari si pelimaken enda. Malem ate kami, Tuhan, i bas keleng ateNdu si ialoken kami. Seh me paksana ipesikap kami pusuh kami guna ngaloken Kata Tuhan, kuasa Kesah Si Badia dagena nampati kami, kami si ndengkehkenca bage pe serayanNdu si mpeseh KataNdu. Gelah alu bage, Tuhan, arah Kata si ialoken kami i bas wari enda, tuhu-tuhu banci mpegegehi kiniteken kami, ras erbagesna ka pe pengangkan kami kerna keleng ate si ate Tuhan ilakoken kami i bas kegeluhen kami. Ngerana dage Kam man kami kerina Tuhan, aloken kami KataNdu alu meteruk ukur i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas wari enda ibuat i bas Kitab Masmur pasal 72 ayat 1 seh 7, iogeken kami man banta bagenda katana. Pertoton guna raja i bas Salomo nari. Ajarkenlah man raja undang-undangNdu, o Dibata, bereken min man anak raja kebujurenNdu. Gelah iperentahna bangsaNdu alu adil, dingen irajaina kalak musil alu bujur. Dame dingen mehumurlah negeri enda, dingen kerinalah ngenanami kebujuren. Irungguken rajalah kalak musil alu bujur, isampatinalah kalak si kekurangen, italukenlah kalak si nindihsa. O Dibata, isembah bangsaNdulah Kam, kidekah matawari ras bulan ersinalsal denga, kerina kesusuren muji Kam gelah. Bali min raja ras udan si naktak i bas mbalmbal, bagi udan meder ngelitapi juma-juma, gelah kebujuren erdalan kidekah geluhna, dingen kemakmuren tetap kidekah bulan ersinalsal. Seh i jenda perenungenta. Syalom. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si ikelengi kami i bas gelar Yesus Kristus. Jumpa ka kita i bas wari si sendah, i bas pekan doanta wari si pelimaken. Janah tema si seh man banta i bas wari enda nina, ertoto guna pemimpin bangsa. Ngerana kerna pemimpin bangsa, pasti kerina kita ngarapken sekalak pemimpin si mehuli, bujur, adil, pemimpin si ngasup njamini kestabilen ekonomi, kesehatan, menyediakan lapangan kerja. Bagi kam, agi-agi kami Permata misalna. Bage pe pasti kerina kita ngarapken sekalak pemimpin si bertanggung jawab guna ngaturken perdalanen kegeluhen bangsa enda alu mehuli. Pengarapen-pengarapen si bagenda pe tangkas kal i bas wari si sendah arah bahan renungenta i bas Kitab Masmur 72 enda. Masmur 72 enda me salah sada, ntah pe sada pertoton si ipeseh nandangi Dibata guna sekalak raja. Aminna pe arah penaruhna, renungenta enda lit je ikataken i bas Salomo nari, situhuna enda sada pertoton Daud si isehkenna nandangi Tuhan kerna sekalak raja. E banci kari sinen i bas ayat terakhir, ayat 20, i bas bahan renungenta enda. I bas pertoton Daud enda tangkas kal i je uga sekalak Daud seh kal ia medi atena nandangi kegeluhen sekalak raja. Sadar ia, makana sekalak pemimpin sangat berpengaruh nandangi bangsa si ipimpinna. E makana pemimpin ntah pe raja jadi topik penting i bas pertoton Daud. I bas pertotonna enda lit dua hal si ipindoken Daud, si pemena e me, gelah iajarken Tuhan min undang-undangna man raja, ras ibereken Tuhan kebujuren man anak raja. Enda si pemena si ipindo Daud i bas pertotonna. Engkai makana ipindo Daud gelahna min iajarken Tuhan undang-undangna nandangi raja, ras ibereken Tuhan kebujuren nandangi anak raja? Tujunna e me nina i bas pengogenta, tujunna e me gelah pemimpin e banci ngasup jadi pemimpin si adil, ngasup jadi pemimpin si ngerunggui perkara-perkara kalak musil, bage pe ngasup jadi pemimpin si mereken kemakmuren nandangi kerina rakyat si ipimpinna. Enda si pemena. E makana si peduaken si ipindoken Daud i bas pertotonna e me, gelahna min bangsa ras kesusurenna e muji ras nembah Tuhan min kidekah geluhna. Enda dua si ipindoken Daud. Daud notoken pemimpin bangsa Israel gelah banci jadi pemimpin si erkemalangen man Dibata, janah itotokenna ka pe rakyatna, itotokenna ka pe bangsa ras kesusurenna, gelah banci tetap muji ras nembah Dibata segedang geluhna. Luar biasa pertoton Daud enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, arah bahan renungenta enda, arah pertoton si ipenangki Daud enda, bagi kata kami ndai, teridah kal i je sekalak Daud si tuhu-tuhu mediate kal nandangi kegeluhen sekalak raja. Engkai? Sebab banci sibayangken, Daud enda pe pernah lit i bas posisi sekalak rakyat biasa, bage pe pernah ka ia i bas posisi sekalak raja. E maka tangkas kal man bana uga tantangen-tantangen, uga perjuangen-perjuangen, uga kelatihen-kelatihen, uga belinna tanggung jawab sekalak raja ntah pe sekalak pemimpin sada-sada bangsa. Arah pengalaman Raja Daud si pernah jadi sekalak raja, igejapkenna makana satu hal yang penting. Si harus la banci lang lit i bas sekalak raja, gelah banci jadi raja si bijaksana, e me kap erkemalangen man Dibata. E maka ipindokenna ndai, "Ajarken undang-undangndu," nina i bas pertotonna. Igejapkenna makana erkemalangen man Dibata nge makana banci ngasup sekalak raja jadi pemimpin si bijaksana. E makana enda ka me pertoton Daud enda me si ikutip ntah pe si ibuat Salomo jadi pertotonna ka, sebab ia ka me si nggantiken bapana Daud enda jadi sekalak raja bangsa Israel. Janah mungkin kerina kita nginget makana Raja Salomo pe i bas pertotonna nandangi Tuhan sada kal ipindona. Labo ipindona kebayaken. La ipindona ia gelahna banci jadi kalak si bayak namura, gedang umurna. Tapi kai si ipindokenna? Ipindokenna kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Perpulungen si ikelengi Tuhan. Wari enda pe, i bas pekan doanta wari si pelimaken enda, kita pe iajuk guna notoken pemimpin bangsanta. Engkai makana penting kal notoken sekalak pemimpin bangsa? Si pemena lebe, si pemena kiniteken ntah pe karakter seorang pemimpin sangat mempengaruhi perdalanen kegeluhen sada bangsa. Kiniteken ras karakter sekalak pemimpin sangat mempengaruhi perdalanen kegeluhen sada bangsa. Mehuli ntah lang kari perdalanen sada bangsa e. Adina kin pemimpin e labo kalak si erkiniteken, bage pe dia berkarakter tidak baik, bangsa e pe kari ibabaina nge jadi bangsa si la mehuli e. Tetapi akan sangat berbeda adina pemimpin bangsa e kalak si erkiniteken ras karakterna mehuli. Pasti ibabaina bangsa e jadi bangsa si mehuli ka. Adina kin sekalak pemimpin e labo kalak si erkemalangen man Dibata, labo ia meteh uga carana engkelengi rakyat si ipercayaken Tuhan lit i bas pimpinenna. E makana perlu kal karakter yang baik dan iman yang teguh ada dalam diri seorang pemimpin. E makana si peduaken engkai makana penting kal kita notoken pemimpin bangsanta. Selaku pemimpin, enggo pasti mbue kal tantangenna, baik tantangen i bas dirina, tantangen i bas keluarga, bage pe tantangen i bas darat nari. Melala kal, melala kal. Ada yang mendukung, tapi pasti banyak juga yang tidak mendukung kebijakan-kebijakan si ibahanna. E makana perlu kal sisadari, perlu kal sisadari bahwa seorang pemimpin juga adalah manusia biasa yang tidak luput dari kekurangan. Dia juga punya kekurangan, punya kelemahan. Janah bas ngalaken buena tantangen-tantangen, i bas ngaturken rakyat si nterem e, si erbage-bage e, banci saja kurang gegehna, bage pe kengasupenna i bas ngaturkensa. E makana nginget si dua enda, kita selaku warga negara yang baik, kita selaku anak-anak Tuhan, perlu kal sitatang-tatang pemimpinta, gelah alu bage banci ngasup ia ngaturken perdalanen bangsanta enda. E makana uga carana, uga carana kita natang-natang pemimpin e? Si pemena, sitotoken pemerintahta, bage pe rikut ras kerina jajarenna, gelah banci iperlengkapi Tuhan ia alu hikmat ras kebijaksanaan. Sitotoken pemerintah ras kerina jajarenna, gelah banci ia jadi sekalak pemimpin yang takut akan Tuhan. Bagi pertoton Daud ndai, la itotokenna ia jadi kalak bayakna mura, la itotokenna umurna si nggedang, la itotokenna gelahna banci ia jadi pemimpin si terkenal, si luar biasa kesuksesenna. Labo e si utama si ipindona. Sebab e kerina Langa tentu banci mbabai pemimpin e jadi pemimpin si bijaksana. Tetapi takut akan Tuhan, erkemalangen man Dibata, e me modal utama menjadi pemimpin yang bijak. Banci siidah i bas kitab 1 Timotius pasal 2, kitab 1 Timotius pasal 2 ayat 1 seh 2 nina bagenda. Perlebe kukataken gelah isehkenndu syafaat, pemindon, pertoton ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia ras guna raja-raja ras kerina si erkuasa, gelah banci kita nggeluh senang dingen dame, erkemalangen man Dibata alu lagu langkah si payo. Ikataken Rasul Paulus, si pemena lebe, totoken pemimpin-pemimpin, pemerentah, ras kerina si erkuasa, nina Rasul Paulus man Timotius. Janah i bas wari si sendah pe, iingetken mulihi man banta, makana sangat penting untuk mendoakan pemimpin-pemimpin bangsanta enda, gelah banci ia jadi kalak si erkemalangen man Dibata. Alu pertotonta, lit arapenta, makana ketika pemimpin kita jadi pemimpin yang takut akan Tuhan, ketika pemimpin kita diperlengkapi Tuhan oleh hikmat dan kebijaksanaanna, ngasup ia mbedaken apai si mehuli, apai si la mehuli. Ngasup ia engkelengi rakyatna alu bujur ras adil. Ngasup ia erbahan kebijaken-kebijaken si maba kiniulin nandangi bangsa ras negaranta enda. Doakan pemerintahta, janah ikut me ras keluargana kerina totoken e. Sebab adina jabuna pe lit i bas kejuah-juahen, pemimpin e pe sikap akapna, teneng ia, menahang ia akapna i bas ndahiken tanggung jawab kepemimpinenna. Langa adina jabuna ka pe jadi ukurenna nge, jabuna ka pe labo ka mehuli, e enggo pasti. I bas ia mimpin e pe, i bas ia ndahiken tanggung jawabna e pe, lit rongket-rongketna i bas pusuhna si erbahansa la maksimal kepemimpinenna. E makana si peduaken, uga caranta natang-natang pemerintahta. E me kap sitotoken dirinta. Sitotoken dirinta ras kerina warga negara, gelah banci jadi warga negara si patuh nandangi pemerintah. Cuba ka sioge i bas kitab 1 Petrus pasal 2 ayat 13 seh 14. Nina bagenda, "Erkiteken Tuhan, patuhlah kam nandangi kerina pemerentah i doni enda subuk nandangi raja, pemerentah si meganjangna, bage pe man gubernur-gubernur si itugasken raja guna ngukum kalak si erbahan jahat ras muji kalak si erbahan mehuli." Patuhlah kam nandangi kerina pemerentah i doni enda, subuk raja, pemerentah si meganjangna bage pe gubernur-gubernur, nina. Alu kita patuh nandangi kerina kebijakan-kebijakan pemerintah, e enggo sitatang-tatang ia i bas ndahiken tanggung jawab pelayanenna nandangi bangsa ras negara enda. Sebab perlu sisadari, makana uga pe jilena, uga pe ulina kebijakan-kebijakan e, labo banci jadi berhasil adina kin rakyat e la sada pe ngikutkensa. Bali ka nge ras kita orang tua, uga pe ulina, uga pe raturna si persiapken nandangi anak-anakta gelah banci mejile masa depanna. Tapi adi labo ia patuh, labo ikutkenna, ate-atena saja nge banna, Kerina si aturken kita e akan jadi gagal. Sekalak pemerintah pe, uga jilena pe kebijakenna akan menjadi kebijakan yang gagal ketika rakyatnya tidak mau taat ras patuh guna ngikutkensa. E maka kepatuhen e sada biak si harus lit i bas dirinta. Labo erkiteken kita mbiar ntah terpaksa, tapi erkiteken Tuhan. Misalna lah i bas paksa si genduari enda erkiteken pandemi COVID-19, lit ntah pe melala kebijakan-kebijakan si ibahan pemerintah. Ula pulung enterem-enterem. Ula lebe kumpul-kumpul i bas rumah ibadah, rumah kita kebaktian, rumah kita, i rumah nari kita erdahin, anak-anakta pe sekolah i rumah nari, make masker ras si debanna, si debanna kerinana. Si ikuti kerina kebijakan-kebijakan enda, enda sada kepatuhenta nandangi pemerintahta. Engkai maka kita wajib patuh nandangi pemerintahta? Sebab kiniulin bangsa enda labo saja menjadi tanggung jawab pemerintah semata, tapi pe jadi tanggung jawabta selaku warga negara yang baik. Harus lit kerjasamanta antara pemerintah ras kita i bas mensukseskan kebijakan-kebijakan si enggo ibahanna. Bage pe engkai maka harus patuh kita nandangi pemerintah? Erkiteken kita sendiri bas GBKP, bas konfesita, kita mengakui bahwa pemerintah e me aron Dibata guna mpekena-kena bangsa ras negara enda. E maka nina pemerintah e enggo siakui sebagai aron Dibata, kita sebagai anak-anak Tuhan, sada kewajibenta, e maka patuh ndalanken kebijakan-kebijakan si ibahanna erkiteken Tuhan. E maka si peteluken uga caranta natang-natang pemerintahta. Sitotoken inganta tading. Sitotoken inganta tading. I ja pe kita tading, bawalah di dalam doa. Nina i bas kitab Jeremia. I bas kitab Jeremia pasal 29 ayat 7, kitab Jeremia pasal 29 ayat 7, ikatakenna i je, "Erdahinlah guna kiniulin kuta-kuta ku ja kam enggo Kubuang jadi tabanen. Ertotolah guna keperlun kuta e, sebab adi sikap ia, kam pe ikut sikap," nina. Doakanlah tempat di mana engkau tinggal. E me si inget nge rusur mbabasa inganta tading e i bas pertotonta. Kita Klasis Sumbagsel enda, kita si tading i bas belang-belang Sumatera Selatan enda. Me sibaba nge inganta tading e i bas pertotonta, gelah banci ilawat Tuhan. Gelah banci inganta e jadi ingan si nyaman, jadi ingan si nyaman guna iingani, jadi ingan si nyaman guna kita ndahiken dahinta. Me si inget nge notokensa i bas wari enda. Caranta natang-natang pemerintahta perlu kal sitotoken inganta tading, totoken Taneh Karo si bas paksa si genduari, i jah pe luar biasa pergumulen e. Totoken ka kita si i Bandar Lampung, Bandar Baru, Bandar Jaya, Bengkulu, Palembang, Jambi, Muaro Bungo, kilometer 46, Sungai Bahar, Suban, sitotoken kerina e gelahna banci daerah-daerahta e ilawat Tuhan. Daerah-daerahta e ipasu-pasu Tuhan. Sebab engkai? Adi sikap kuta e, kita pe ikut sikap, nina ndai i bas kitab Jeremia. E makana arah kai si jadi bahan renungenta i bas wari si sendah enda? Marilah kerina kita perpulungen si ikelengi Tuhan, kita sebagai anak-anak Tuhan, Sama-sama kita jadikan diri kita menjadi pendoa-pendoa syafaat yang setia. Kita jadikan dirinta menjadi pendoa-pendoa syafaat bagi pemerintahta, pemerintah pusat, pemerintah daerah-daerah. Tanggung jawabta guna notokensa. Tanggung jawabta guna notokensa gelahna kerina pemimpin-pemimpin bangsa, bage pe rikut ras pemimpin-pemimpin daerahta, gelah banci jadi pemimpin si erkemalangen man Dibata. Sebab erkemalangen man Dibata e me jadi modal dasar banci jadi pemimpin si bijaksana. Kita percaya doa orang benar sangat besar kuasana. E makana tetaplah kita nggeluh i bas pertoton man Tuhan. Jangan pernah berhenti berdoa. Jangan pernah berhenti berdoa. Karena ketika kita berdoa, kita turut mengambil bagian dalam perwujudan karya Allah di dunia ini. Jangan pernah berhenti berdoa, karena ketika kita berdoa, kita turut mengambil bagian dalam perwujudan karya Allah i bas bangsa ras negaranta Indonesia enda. Jadilah pendoa-pendoa syafaat yang setia. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo ialoken kami kataNdu i dur Pustaka Si Badia. Pepanken kataNdu enda ku bas pusuh kami, pengasup kami guna ndalankensa i bas kegeluhen kami. Jadiken kami kerina, o Bapa, jadi pendoa-pendoa syafaat si setia, si ngasup notoken pemerintah, notoken bangsa, bage pe notoken diri kami, gelahna kerina kami, baik pemerintah kami rikut ras kerina warga negara Indonesia enda, jadi kalak si erkemalangen man Dibata. Ula kal sia-sia kata enda idengkehken kami bas paksa enda, tapi jadiken erbuah i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas Kristus Yesus, reh kami mindo gegeh ku Kam. Amin. Perpulungen ni Tuhan, iundang kami kam radu ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas paksa kerina ingan, ras kerina paksa i doni enda, nintalah. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen Tuhan, banci kam kundul. Genduari seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kekelengen Tuhan, seh me paksana kita ngataken bujur man Dibata arah persembahenta. Kata Dibata si jadi palas man banta e me kap, ngataken bujur e me persembahen si pehaga Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini. Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, man Tuhan, mari radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 171 ayat 1 ras 2. Gelar Tuhan Yesus Kristus isehsi rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasu-masu dalinta man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Gelar Yesus erkuasa man kerina tinepa. Ise gia mindo baNa, tentu isampatina. Pemasu-masu dalinta man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Perpulungen Tuhan, bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat man kam turang senina kami si ertugas, enggo banci benakenndu. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami man baNdu Tuhan, i ja i bas pekan doa kami berngi si pelimaken enda enggo banci erdalan alu mehuli. Tuhan, Kam si masu-masu kami kerina jemaat i bas sebelang Klasis Sumatera bagian Selatan enda, Bapa. Janah ertoto kami, Tuhan, man si mada jabu emkap tuan rumah Runggun Bandar Lampung. Pasu-pasundu pelayanen si enggo isehkenna, Bapa, bage pe man pendeta kami, Pendeta Selpina Beru Tarigan, i bas Runggun Suban nari. Pasu-pasu Kam pendeta kami enda, bage pe ras keluarga kerina, Tuhan, janah pelayanenna tetap memuliaken gelarNdu saja. Bage pe Tuhan, ertoto kami man persembahen si enggo ipepulung kami. Pasu-pasundu Tuhan, gelah persembahen kami enda banci igunaken kami guna pelayanen i gereja kami, janah enda untuk kemulian gelarNdu saja. Bage pe Tuhan, ertoto ka kami Tuhan, untuk pekan doa kami berngi si penemken emkap si ngelai i bas Runggun Jambi nari. Tuhan, pasu-pasu Kam kerina pelayanen si enggo isikapkenna, janah man pendeta kami, Pendeta Jaga Perangin-angin, Kam ka si masu-masusa, gelah banci isehkenna kataNdu man kami kerina jemaat, bage pe si megiken kataNdu melalui live streaming sebelang-belang doni enda, Bapa. Bujur Tuhan, endam toto kami, isehken kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Penebus kami. Masih di dalam rangkaian doa syafaat kami, Tuhan, saat ini kami kembali bersatu hati menaikkan doa syafaat kami. Di sini, Tuhan, kami berdoa buat setiap jemaat Tuhan di GBKP Bandar Lampung. Kami berdoa, Tuhan Yesus, baik di dalam pekerjaan, usaha jemaat GBKP Bandar Lampung, maupun apa pun yang sedang dialami oleh jemaat kami pada saat ini, Tuhan, yang terkena dampak COVID-19, Bapa, kami percaya, Tuhan, tangan Tuhan tidak kurang panjang untuk menolong setiap jemaat Tuhan GBKP Bandar Lampung, untuk kami boleh percaya dan berserah bahwa setiap hal yang boleh terjadi dalam kehidupan kami, itu karena Tuhan memberikan kekuatan kepada kami. Dan kami yakin dan percaya, Tuhan, apa pun yang boleh kami alami saat ini, itu semua karena Tuhan yang menopang kehidupan kami. Bapa yang baik, kami juga berdoa, Tuhan Yesus, buat setiap jemaat Tuhan se-Klasis Sumbagsel. Kami juga berdoa, Tuhan Yesus, buat setiap pekerjaan, usaha yang saat ini mungkin juga dijalani oleh jemaat Klasis Sumbagsel. Biarlah juga Tuhan yang boleh memberkati, biar jugalah Tuhan yang boleh menyertai. Meskipun saat ini, Tuhan, mungkin keadaan ini membuat kami merasa capek, merasa lelah, tapi Tuhan, kami masih percaya mujizat Tuhan ada bersama-sama dengan kami ketika kami berseru, ketika kami berserah, menyerahkan seluruh hidup kami. Apapun yang kami rasakan saat ini, Tuhan, kami percaya tangan Tuhan yang akan menolong kehidupan kami. Bapa yang baik, yang bertakhta dalam kerajaan surga, kami juga berdoa, Tuhan Yesus, buat pemilihan kepala daerah, Tuhan, yang rencana akan diadakan pada September 2020. Kami percaya, Tuhan, rencana yang sudah disusun oleh pemerintah kami, bangsa kami ini boleh berjalan dengan baik, dan biarlah, Tuhan, pemilukada ini boleh berjalan baik secara administratif, teratur, dan damai untuk Negara Kesatuan Republik Indonesia. Dan kami percaya, Tuhan, setiap pemimpin yang boleh terpilih melalui gubernur, wali kota, dan bupati, nantinya, Tuhan, tangan Tuhan boleh menuntun mereka supaya setiap pekerjaan yang nantinya mereka kerjakan, Tuhan, itu boleh memuliakan nama Tuhan. Dan kami juga berdoa, Tuhan, buat setiap anak-anak Tuhan yang akan memilih pemilihan ini, Bapa. Biarlah Tuhan yang juga boleh membantu kami memilih siapa yang terbaik, yang sesuai dengan kehendak Tuhan di dalam menjalankan roda pemerintahan ini. Terima kasih, Tuhan Yesus, banyak yang menjadi harapan dan doa kami, tapi kami yakin dan percaya Tuhan yang selalu memberkati hidup kami. Hanya ini doa anak-Mu yang kurang sempurna, kami naikkan melalui Putra-Mu, Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Kami ertoto kerna pemimpin kami, Tuhan, bangsa, bage pe pusat, provinsi, kabupaten, kota, desa. Enda pe mindo kami pertolongenNdu, Tuhan, gelah pemimpin kami enda banci kerina erkeleng ate man anak jabuna, si lit bas mejuah-juah jadina. Pemimpin si orat geluhna, bage pe bujur, mehuli, adil, nggit ngelai ras mediate dingen kepate nandangi kiniseran rayatna. Jenda pe, Tuhan, mindo kami, Kam si masu-masu kerina pemimpin kami enda, Tuhan, baik si pusat terus ku desa. Enda pe, Tuhan, la lit gegeh, la lit pemeteh bas ia, Bapa, tapi adi Kam si ngajarisa, Kam si mereken pemeteh, gelah alu bage, Bapa, rayat kami enda banci reh majuna masa depan enda. Mekuah atendu, Tuhan, pemimpin kami enda, Bapa, Kam si ngajar-ngajari ia gedang-gedang wari, Tuhan. Bage pe ertoto kami kerna bangsa Indonesia enda, Tuhan, lit i bas mejuah-juah, dame sejahtera, ras tetap ersada arih. Mekuah atendu, Tuhan, bangsa Indonesia enda, melala kejadin, melala si terjadi si aneh-aneh, tapi jenda tek kami, Tuhan, kerina si terjadi enda, Bapa, la teh kami janai ruhna, tapi percaya kami, Tuhan, enda kerina gelah kesadaran manusia enda, Bapa, tetap nembah man bandu, tetap ia muji gelarNdu, Bapa, alu bage, Bapa, tetap lit kami kejuah-juahen rehna bas Kam nari, Bapa. Mindo kami, Tuhan, kerina ersada arih kami, amin gia kami beda kiniteken, beda agama, tapi tetap kami nembah man bandu, Kam Dibata isembah kami gedang-gedang wari, Tuhan. Terpuji gelarNdu, enda me toto kami, Tuhan, si la sempurna enda reh kemelangken AnakNdu, Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen Tuhan, asa bancina iundang kami kam radu ras kita kerina tedis. Perpadanen man Dibata guna notoken pemimpin bangsa. Ertotolah isehkenndu syafaat, pemindon, pertoton ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia. Guna raja-raja ras kerina si erkuasa, gelah banci kita nggeluh senang dingen dame, erkemalangen man Dibata alu lagu langkah si payo. Enda me si mehuli dingen si ngena ate Dibata si engkelini kita. Kusehken pertotonku guna pemimpin bangsa, gelah pemimpin bangsa ras seisi jabuna nggeluh i bas mejuah-juah. Kusehken pertotonku segelah pemimpin bangsa nggeluh erkemalangen man Dibata i bas ndahiken dahinna. Sangap kal bangsa si ipimpin kalak si erkemalangen man Dibata. Bali min raja ras udan si naktak i bas mbalmbal bagi udan meder ngelitapi juma-juma. Amin. Amin. guna mpeteguhi perpadanenta radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 297 ayat 1 ras si peduaken. Perpulungen Tuhan, gundari seh kita ku bas pertoton Tuhan. Marilah ertoto kita bagi si niajari Tuhan Jesus, nintalah: O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah, bengketilah kegeluhenta. Tetaplah buat baginta guna notoken pemimpin bangsa. Guna mpegegehi kita, sialokenlah pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari dage sikataken bujur man Dibata sekali nari, i bas kita ndungi pekan doa berngi si pelimaken enda. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu. Enggo ras-ras kami muji gelar Tuhan, bage pe enggo ras-ras kami megiken kata Tuhan. Pasu-pasu dage, Bapa, kataNdu si enggo ibegi kami, gelah banci nerangi dalan si ibentasi kami tep-tep wari, guna jadi kesaksin kami i bas geluh enda, guna mpemuliaken Tuhan i bas geluh kami sekalak-sekalak. Bapa, pasu-pasu kerina anak-anakNdu si megiken kataNdu, si nonton live streaming enda, bage pe si enggo ikut muat bagin pelayanen pekan doa berngi si pelimaken enda. Ipasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu, pendahinna, kesehatenna, keluargana, kerinana, Tuhan, gelah arah kataNdu si jadi palas, Kam tetap ermulia ras terpuji i tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Bapa, kentisik nari, sirang mulih ka kami i bas perpulungen enda. Ipasu-pasuNdu tetap kegeluhen kami. Terpuji dingen ermulia Kam. I bas Yesus Kristus ikataken kami bujur man baNdu. Amin.